Y den otro informe, e siman aki a marca un momento importante den operacion portuario di Aruba, un desaroyo cu tabata den perspectiva pa algun decada. A haya e forma concreto ora operacion di container a finalisa su mudamento di Playa pa Barcadera, un waf nobo y moderno cu un extension di mas cu 300 meter. Lo acomoda, entre otro, cargador di container, barco di bulk y hasta ta sobra espacio pa e barquito di fruta, parti di e cultura di puerto ey. Minister Mike de Meza a bishita e waf diaranson pa yuda carga e relevancia di e desaroyo nobo aki. Minister Mike de Meza a bishita e operacion di e waf na Barcadera diaranson. E ta enfatisa e relevancia di e operacion aki, pero move e waf industrial pa pariba ta habri espacio tambe pa mas perspectiva economico pa bou. Esaki ta sostene tur loke ta tuma luga na Aruba. Nos sa cu e entrada di aeropuerto tambe ta sumamente importante, pasobra tin mas tanto ta caminda e turistanan ta drenta, cu ta e number 1 pilar economico di Aruba y aki na Montaña caminda tur loke cu tin cu sostene e sector turistico ta drenta aki na materia y e parti pabou cu ta e waf na Playa cu ta bay bira completamente pa cruise ship terminals tambe lo ta carga verder industria di turismo, no? Dus e ta algo grandi, mas bo ta bisa aki nan esaki ta carga nos economia, un turismo, pero tur otro actividad na Aruba, dus esaki ta un parti sumamente importante di Aruba su economia. Aruba Ports Authority ta huur e waf na Astec como unico operador. Esey ta otro cambio importante compara cu loke tabata pasa na Playa. E minister ta detaya awor e relacion entre APA y Astec. APA ta doño, APA ta e autoridad di puerto di laman na Aruba, no? Aruba cosa, Ports Authority. Y Astec ta e operador di waf aki, lo ta lo mira aki nan tur actividad nan, lo tuma luga bou di supervision directo di Astec y riba dje bo tambe tin e supervision di autoridad mas halto di nos puerto ta APA. No mester lubida e posibilidad pa e puerto aki sirbi tambe como un hub di carga. Cuanto ta diferente inversionista y compania di afo, localmente, pero di afo tambe, cu ta haciendo bishita aki na e waf, pa mira nan mes con e waf cu ta moviendo y nan ta sumamente impresiona pa mira cu tur cos ta tuma luga segun e time schedule cu tabata tin. Esey ta mustra un bes mas cu aki na Aruba ta asina cu ta haci trabou. Ora bo ta bin cu un plan, bo por ehecuta, bo ta wanta bo mes plan. APA un bon hunto cu Astec ehempel di esaki, pero tin hopi inversionista nan cu ta bin cu en berdad ta hopi impresiona y cu mira kico ta e posibilidad nan tin pa traha hunto cu APA y Astec den esaki y mirando e funcion di ta un hub den Caribe, no? For di Europa pa Sur America, Caribe, Central America y vice-versa tambe. E posicion strategico di e isla por sali na bentaha di nos ora papia di e idea ey di un hub ora tur cos ta cla p'esaki. Cu tur su limitacion, pero toch tur su oportunidad cu Aruba ta bon situa y e nivel di profesionalismo cu nos ta biba y ta traha na Aruba lo crea posibilidad di ta un hub y nos ta trahando riba esey. Esey ta parti tambe di knowledge economy, no? Economia pilar basa riba kennis cu nos ta propagandando, nos ta trahando riba esaki. Esaki ta sigui su caminda. Giovanni Muller, Noticia.